Mienh muoz-doic, zoux meih mbuo keh zaangc, mbuo keh zaangc fei mienh waac, hangx yuh mienh daaih zoux keh zaangc fei mienh waac, mienh waac se keh zaangc. Yesu ninh zeiz gorngv mbuox ninh mbuo, bungx hnyouv maah! Se yie, maiv ndongc gaanv njiec. Ninh ziouc caux ninh mbuo bieqc zaangc. Bungx hnyouv. Bungx hnyouv maah! Se yie, 是我. Maiv ndongc gaanv njiec, maiv ndongc. Maiv ndongc gaanv njiec. Ninh ziouc caux ninh mbuo bieqc zaangc. Ninh ziouc bieqc zaangc. Ziouc bieqc zaangc. Bungx hnyouv. Bungx hnyouv, 放心. Bungx hnyouv maah! Se yie, maiv ndongc gaanv njiec. Ninh ziouc bieqc zaangc, bieqc zaangc. Bungx hnyouv, 放心. Bungx hnyouv maah! Se yie, maiv ndongc buv nzuonx gaanv njiec, buv nzuonx daaih qiex. Ninh ziouc bieqc zaangc, 他就进船. Bieqc zaangc. Bungx hnyouv maah! Se yie, maiv ndongc gaanv njiec. Ninh ziouc bieqc zaangc, 他就进船. 有面分散几个国家，也要托付我们有面努力向上，时不待我。祝愿有面学业有承恩，走向文明进步，永享幸福平安。海内浓浓保海，海内保面平安。